Puja pengastuti panganjali dumada ida sangkaning sesuna nani ada dini di Gunung Sari di Pedawa apanga mopaica waranugraha nangawae apa pengabdin anggotanya yang mekejang ngaya ni madan kelompok kayoman ini. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Ani sandang kal umongangku jani nang anggota yang mekejang mapa nawae ani uba liwat-liwat kayo manene uba duh ni petang tiban uli tahun 2016 jani aku kal mah bahal nang anggota yang mekejang jani awa itu kal miara ani madan enti-entian ani ubah pemulaan wae di kayuan-kayuan ani ada di Pedawane. Om Swastiastu. Ida dane sareng sami sane mangkin titiang megenah ngeplog iri kiring Desa Pedawe, Kecamatan Banjar, Kabupaten Buleleng. Minamang ida dane sami sampun uning kewentenan Desa Pedawe puniki wantah Desa Bali Age utawi Desa Bali Mule. Make kramiriki kari ngelestariang warisan leluhur puniki, ngeluhurang sami warisan-warisan sane wenten sinale tunggil sane wenten mangkin iriki wenten umah adat. Umah adat puniki kebawas umah adat Bandung Rangki. Ring umah adat puniki keanggen genah ris jeroning ngewentenang publik bagan ngeninin indek napi luwir sane patut kedab-dabin iriki ring Desa Pedawe. Nah sane mangkin sinalih tunggil iriki wenten krame trune puniki sane magenah ring paiketan kayoman ngewentenang publik bagan iriki. Nah napi kemanten publik bagan sane kebaosang mangkin sane mangkin iring titiang ida dani iri kering genah semeton krame trune sane pacang ngemargiang publik bagan. Ngiring? Om Swastiastu. Om Swastiastu. Oh. Mriki Bapak. Niki trune kayoman nggih? Oh nggih. Jadi sedang bercike titiang sane keinginan titiang metemu mangkin pas mangkin iriki wentenang publik bagan iki. Nggih, niki wenten pauman iki ring. Nggih. Mlingke demen Pak. Nggih. Niki mengganggu titiang napiten niki. Nggih. Niki kesujatiane titiang saking dumun sampun kenging meriki uning ring kewentenan trune kayoman puniki. Duaning titiang nyinga miragi ring sejeroning sosial media nih ke Facebook menawi napi luwir kenten kayoman puniki aktif pisan ngewentenang ring sejeroning tetanduran enti-entikan sekali kayu keten nggih. Wenten niki kayoman ngastiti ayuning desa kenten nggih. Napi kesujatiane puniki yeneng arah artos kayoman puniki. Asa puniki Bapak. Kewentenan kelompok kayoman puniki ring Desa Pedawe tujuannya wantah ngelestariang utawi metetanduran ting-tikan ring sejeroning genah-genah toyane riki ring Desa Pedawe. Nah lianan punika ngelestariang minekadi budaya sane wenten riki ring Desa Pedawe sane melianan pisan sareng Desa lianan utawi ring dura desa.
Titiang talar miragi puniki toye iriki ring pedawe puniki nenten jeka angin ring sejeroning keperluan rumah tangga manten sekadi nenten jeka angin masa miwah MCK nenten manten tetapi wenten sani membuat ke angin ring sejeroning ngemargiang upacara yadnya. Nah titiang kengin uning niki yadnya napi ke manten sani medasar antuk toye puniki. Dadosnya membuat kelestarian antuk kayoman puniki. Inggih Bapak. Nganggen sarana toye ring pedawe ring ritat kalaning ngelarang mina kadi upacara yadnya sekadi upacara buta yadnya ngeyehin karang. Nike sarananin nike makesami nganggen toye mina kadi toye empul Bali, empul buluh, cap-capan, semer utawi belantukad nike sane kangen serana taler iening upacara pitrayadnya utawi ngangkin niki ring upacara pitrayadnya ngangkin niki minabang yang melianan taler sareng desa lianan utawi dura desa ngangkin puniki nganggen sarana ayam sane kelebang ngentasin minekadi toyane sane keempel ring tukad pengangkidan wow usan punike wow kesau ke adegang ring kunduh punike. Nah nike minabang titiang niki ring kayoman kedah manah titiang yen nenten wenten mangkin sane nglestariang toyane toyat iriki ring desa pedawe minab ngangsan surut niki tujuan di tiang niki. Nah, ane jani awake nyubsubin kayune ani ubah pemulaan awake di tukad pengangkidan hayanga di kayan gelunggang. Nah, was awake malu surto marah meneh ngamah hayam kejang. Nggih semeton sareng sami sekadi asa puniki wau titiang poleh nyarengin publik bagan puniki saking semeton trune kayoman iriki ring desa pedawe punike banget pisan membuat toye punike utawi yeh punike. Napi mawinan dasa punike yeh ring desa pedawe punike nenten je kebuatan antuk ring keperluan sedina-dina sekadi memasak utawi MCK miwasane lianan sakewanten kawigunan toye wiriki sane pinih membuat pisan punike wantah keanggen ngemargiang upacara yadnya. Sinale tunggil upacara yadnya punike sane kemargiang wenten kekalih inggih punike ngihen karang sane sampun iwau kapiterangan rauh taler ring upacara ring ngemargiang upacara pitriyadnya ngaben sekadi ring pedawe puniki ke baos ngangkin. Nah sane mangkin titiang pacang nyarengin puniki trune kayoman pacang miare ngeraris nandur entik-entikan utawi kayu sumang dinet yeh sane wenten ring pedawe puniki setate wenten. Dadosne yening toye tan wenten dan ampun presiden memargi upacara yadnya punike nike mawinan kayoman pedawe puniki kedah pisan sumang dine entik-entikan iri-kiring desa pedawe lestari. Niki titiang cinga niki lestari pisan niki wenten tetanuran tiing kadi niki napi kadol tiing niki. Oh niki kadol ke desa Sidetapu be desa Tigawase lianan punike niki tiinge puniki kanggen sarana anggen mekarya sanggah kemulan ring desa pedawe. Semeton titiang puniki sareng sami niki sane kewastanin kayuan glunggang. Dengeran nggih kayuan glunggang nggih.
kayuan gelonggang puniki membuat pisan antuk ring desa Pedawe puniki pamekas puniki ke anggen pembersihan ring sejeroneng angge sarire sekadi ring genah sanelianan ke bawah melukat nih. Ampun wenten tetanduran niki minabang napi wastane tandur sampun dumun niki nandur niki. Nggih, ampun duang warsi niki. Niki tanaman napi niki? Nike jiwat anggen. Oh, juwat nggih, juwat nggih. Pang tanah niki kuat niki. Jiwat. Niki sane ketanam saking mahasiswa Jepang niki. Oh, Nggih, nggih. mahasiswa Jepang. Nggih, dumugi Anjir. titiang nyarengin puniki benjang pungkur. Niki tanaman niki nggih? Napi niki? Nike Majagau Bapak. Ah, Majagau puniki preside raris tumbuh subur ngantos puniki wenten kawigenanipun miare toye utawi wiyeh sane wenten iriki ring desa Pedawe dadosne napi luwir upacariatnya sane kemargiang preside memargi sinale sakadi wau nike ngangkin miwah nyihin karang. Titiang puniki wau sampun ngemargiang puniki nanem tintikan sarang drune kayoman angkin tiang jagi rauh mangkin malih ring genah tukat pengangkidan sapunapi tukat pengangkidan punike ring genah sane ngemargiang upacara pitriatnya yen kadi ring genah lianan ngaben ring Pedawe punike ngangkit. Nah ngiring sane mangkin idedane iring titiang mrike ring genah tukat pengangkidan ngiring sareng sami. Semeton sami niki sampun sane baosang titiangi wau puniki muaste tukat pengangkidan. Nggih, ring tukat pengangkidan puniki sampun kemargiang upacara pitriadnya sane muaste ngangkid. Nah, tukat puniki banget kebuatan, banget membuat puniki mantu kering krama desa adat di ring Pedawe. Nah, niki mawinan ngangkit puniki mesrane antuk toye utawi yeh. Awinan asa punike yeh utawi toye puniki setate ke lestariang puniki sinale tunggil antuk nanem entik-entikan ring angge trune kayoman puniki sekali atur titiang sane dumun sane wau irike minabang yenten wenten toye puniki dengeran dan presiden memargi yadnya sane muaste ngangkit punike nike mawinan mangkin kepucukin antuk trune kayoman yeneng bahasa Indonesia mempelopori dengenan mempelopori puniki nanem ngelestariang entik-entikan sane sampun memargi kirang langkung sampun petang warse nggih puniki ampun petang tiban puniki kayoman puniki tenanen pegat puniki yen ngemargiang upacara ngangkit niki batasna nggih niki titine niki batasna nggih. Oh, seluanan titi niki. Niki kempel. Kempel nganggen sarana biu. Gedebong biu ge. Biu ke kramane saneke. Semeton sareng sami sekadi asapunike blog titiang sani sampun margiang titiangi wau saking desa Pedawe puniki. Titiang sareng kayoman Pedawe sane setate miaren tintikan dumugi napi sane kemargiang ring kayoman Pedawe puniki presiden menginspirasi trune-trune sane lianan. Inggih saking tukat pengangkidan desa Pedawe blog titiang puniki peputang titiang antuk ngeluhurang puja para mesanti Om Santi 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 Om. Salam membula.